Karai Kasang a mungga lam hta ndai zawn hkrum tsup lu nga ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Yehowa Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju gaw nu wa hpunau ni yawng a ntsa hpring tsup diktup nga malit ga. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Lata kashai shaman chyeju lam hpe aten 12 ngu na hta, hkrung ai asak hpan lahkawng a lam hte wenyi nhtoi kata de jawm shang hkaja yu ga. Maga mi hku tsun ga nga yang, ndai lata kashai shaman chyeju ngu ai gaw, Yesu Hkristu a magam amu hpe shaleng nga ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hkam la na n ang ai masha rai tim, Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang a hpung shingkang hkam la lu na lam hpe jahtoi shaleng ya nga ai lam re. Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 11 kaji 25, 26 hta, bai Yesu gaw, "Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw, si mat timung a hkrung nga na ra ai. A hkrung nga nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ra ai. Ga ndai hpe nang kam n ni?" ngu nna shi hpe tsun wu ai. Karai Kasang a mungga gaw anau ni hpe galoi mung ga shaga nga ai. Ndai chyum ga gaw Mari yan Marhta a kayung, Lazaru si mat nna lup makoi kau ai hpang, dai nta de Yesu du sa wa ai shaloi, Marhta hpe Yesu tsun ai ga re. Ndai chyum daw kaw shinggyim masha shagu lu da ra ai ahkyak dik ai lam rawng nga ai. Anhte shinggyim masha gaw, nambat langai, a hkrung nga na lam hpe ra sharawng ai, awng sharawng ai ni hkrai re. Nambat lahkawng, si ai lam ngu ai hpe gaw kadai mung n ra ai, n si taw gaw ngu ai hpe kadai mung myit nga ga ai. Rai tim, dai lam kaw na kadai mung hprawng yen lu ai n rai. Si ai lam hpe lai kawt ngut ai hpang she, htani htana grin nga ai lam, htani htana asak hkrung ai lam hpe hkam la lu ai baw she rai nga ga ai. Si lam kaw na matut asak hkrung nga lu ai lam, bai hkrung wa ai lam ngu ai gaw, shinggyim masha a atsam hte gara hku mung n dang shabyin la lu ga ai. Shinggyim masha atsam hte n mai lu ai, a hkrung nga na lam hpe lu la mai na, lata kashai shaman chyeju lam a ga kanu akri hpe Mari hte Marhta gaw tsun shapraw da nga ai. Dai gaw, nambat langai, Madu Yesu nga ai rai taw gaw, n si na re, ngu ai. Yawhan daw kaba 11 kaji 20 hte 32 kaw tsun ai. Nambat lahkawng, Karai Kasang kaw Yesu hpyi mahpyi hte gaw, Karai Kasang Yesu hpe jaw ai, ngu ai re, daw kaji 20 kaw mu lu ai. Yesu a mying hte hpyi yang lu la ai lam rai nga ai. Dai lam hpe Yesu Hkristu shi hkum nan tsun shagrin ai ga sadi gaw, daw kaji 25, 26 hta, nambat langai, shi gaw bai hkrung rawt ai lam. Nambat lahkawng, shi gaw asak hkrung ai lam. Nambat masum, shi hpe kamsham ai ni si mat tim a hkrung nga na lam. Nambat mali, shi hpe kamsham ai wa kadai mung si ai galoi mung n hkrum na ra ai, ngu nna tsun nga ai. Si mat timung a hkrung nga lu ai asak jaw ya ai lam, si sai kaw na bai hkrung rawt wa shangun ai lam ni jaw ya ai a lam madung gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung na matu re, daw kaji 4 kaw tsun ai. Sakse langai hpe tsun ga nga yang, Daniela laika hta Shadrak, Meshak, Abednego ni gaw, hkawhkam wa shadun da ai ja sumla hpe n nawku ai sha, Yehowa Karai Kasang hpe chyu sha manoi manat nga ai majaw, hkawhkam wa e wan htung hta kabai bang ai ari hkrum masai. Rai tim, wan htung kata kaw matut hkrung nga ma ai. Teng sha tsun ga nga yang, wan htung wan kata de shang mat wa ai aten hta shanhte a asak si mat sai. Matut na a hkrung nga ai dai asak gaw, Karai a kasha jaw ai asak hte a hkrung nga ai lam re. Dai lam hku nna Hkalde mung hta Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung sai. Ya ndai chyum daw kaw anhte bai yu ga nga jang, Lazaru hpe lup da sai kaw na, Yesu bai jahkrung sharawt ai a marang e, Yesu gaw Karai nan re lam masha ni chye la manu ai, Karai a hpung shingkang dan hkung sai. Madu Yesu kaw sha nga ai baw hkrung ai asak gaw, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni yawng lu la mai ai, lata kashai shaman chyeju lam a hkrung ai asak hpan lahkawng ngu ai gaw, bai hkrung rawt ai asak hte ahkrung nga ai asak rai nga ai. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni kadai mung mai lu ai, ngu nna kabu hpa kamung kaja sakse hkam dat nngai. Chyoi pra Wenyi gaw hkum ngau shagu hpe jahpaw jahtoi ya nga malit ga law, bai hkrum ga. Na myit masin ni, na asak wenyi, Madu e nye a kraw hta hpring sum wa u ga, na a n-gun atsam, na a arawng sadang, Madu e nye a prat hta hpring sum wa u ga law, Madu e. Madu Yesu, nang chyu sha, chyoi pra san sen hpring sum nga. Madu Yesu, nang chyu sha, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, oh, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, oh, nang chyu sha chyoi, chyoi pra, nang chyu sha chyoi, chyoi pra, oh, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, oh, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, nang chyu sha chyoi, chyoi pra, oh, chyoi.